Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Songon on do hata ni Tuhan Jesus. Na monang i do siparmusan dohot tambak ulos na saksak. Jala ndang sesaonku goarna sian pustaka hangoluan. Jala panghatopotongku do goarna di dolok ni damang dohot di dolok ni angka sulusuluanna. Haleluya. Ale Tuhan Jesus, Tuhan ni angka na mate dohot angka na mangolu, Ho do nampuna hami. Manang mangolu manang mate pe hami, nang pe mardalan hami di hamatean, ndang huhabiari hami be hamatean. Ai Ho do dongannami. Ndang tartiop hamatean manang. Ai Ho do Tuhannami, na umbomokhon hami. Jala Ho nampuna hami. Mangido tu Ho. Sahat tu Ho ma tondinami dohot dagingnami. Asa di Ho hami, manang mangolu manang mate pe, sai tiop ma tangan. Urupi hami. Sahat hami tu hangoluan na so marsuhu. Marende hita sian SKB nomor 279 ayat 1. Epistel di hita di bagasan notari on, na tarsurat di Matius 25, mamungka sian ayat 31 sahat ro di ayat 40. Baca ma. Baik. Oke. Apabila Anak Manusia datang dalam kemuliaan-Nya, dan semua malaikat bersama-sama dengan Dia, maka Ia akan bersemayam di atas takhta kemuliaan-Nya. Dan Ia akan meletakkan domba-domba di sebelah kanan-Nya dan kambing-kambing di sebelah kiri-Nya. Sebab ketika Aku lapar, kamu memberi Aku makan. Ketika Aku haus, kamu memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu memberi aku tumpangan. Ketika aku telanjang, kamu memberi aku pakaian. Ketika aku sakit, kamu melawat aku. Ketika aku di dalam penjara, kamu mengunjungi aku. Bilamanakah kami melihat engkau sebagai orang asing dan kami memberi engkau tumpangan, atau telanjang dan kami memberi engkau pakaian? Bilamanakah kami melihat engkau sakit atau dalam penjara dan kami mengunjungi engkau? Dan raja itu akan menjawab mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Sebab ketika aku lapar, kamu tidak memberi aku makan. Ketika aku haus, kamu tidak memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu tidak memberi aku tumpangan. Ketika aku telanjang, kamu tidak memberi aku pakaian. Ketika aku sakit dan dalam penjara, kamu tidak melawat aku. Maka ia akan menjawab mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang dari yang paling hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk aku. Dan mereka ini akan masuk ke tempat siksaan yang kekal, tetapi orang benar ke dalam hidup yang kekal. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta melakukannya. Amin. Mari kita yang menjadi nomor 221, ayat 1 dohot ayat 2. Asi ni roha yang berdamai sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus, dohot sian Tondi Parbadia. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus. Nunga ombas na uli na denggan di hita, huria Laho manomu sada ulaon bolon, Advent dohot pesta Alani laho mamporseai hita laho tu ulaon i, jala manutup taon parhuriaon 2000, laos mengenang, mangingot angka roha naung jumolo hita di partangianganta di bagasan ombas on. Tangiangkon hamu ma hata ni Debata na sinurathon ni panurirang Esekiel, bindu 34 ayat 11 sahat tu 16, hujaha ma di hita songon on disi. Ai songon on do hata ni Tuhan Jahowa, ida ma, Ahu apala Ahu sandiri husoso sogot tu juru-juru, jala luluanku nasida. Songon pangalului di parmahan di punguanna di ari uju di tonga-tonga ni angka na mampalului ibana. Songon i Ahu mangalului juru-juru sogot jala paluaonku nasida sian sada inganan parserahan nasida i. Uju di ari ombun dohot haholomon maripot-ipot. Jala Ahu manogihon nasida ruar sian angka bangso dohot papunguhon nasida sian angka luat, asa huboan nasida mulak tu tano nasida i, laos Ahu marmahan nasida di atas ni angka togu Israel di bagasan angka hura dohot di bagasan saluhut parninganan di tano on. Di jampalan apala na lomak Ahu marmahan nasida, jala di atas dolok angka na timbo di Israel parudaman nasida. Disi ma mangulon nasida di parudaman na denggan, jala jampalan apala na lomak jampalanna di atas ni angka dolok ni Israel. Ahu sandiri ma marmahan juru-juruku, jala Ahu paulahon nasida, ninna Tuhan Jahowa. Luluanku ma na mago i, jala mulak boanonku na tardempar i, jala lilitonku do na mamugang i, jala pargogoonku do na marsahit i, alai anggo na mokmok i dohot na gogo i sidohononku do Ahu sandiri tahe marmahansa marhite-hite uhum. Dalam Alkitab, bahasa Indonesia terjemahannya saya baca langsung, jadi dapat dipahami. Sebab beginilah firman Tuhan Allah, dengan sesungguhnya Aku sendiri akan memperhatikan domba-domba-Ku dan akan mencarinya. Seperti seorang gembala mencari dombanya pada waktu domba itu tercerai dari kawanannya, begitulah Aku akan mencari domba-domba-Ku dan Aku akan menyelamatkan mereka dari segala tempat ke mana mereka diserahkan pada hari-hari berkabut dan hari kegelapan. Aku akan membawa mereka keluar dari tengah bangsa-bangsa dan mengumpulkan mereka dari negeri-negeri dan membawa mereka ke tanahnya. Aku akan menggembalakan mereka di atas gunung-gunung Israel, di alur-alur sungainya, dan di semua tempat kediaman orang di tanah itu. Di padang rumput yang baik akan Kugembalakan mereka, dan di atas gunung-gunung Israel yang tinggi, di situlah tempat penggembalaannya. Di sana, di tempat penggembalaan yang baik, mereka akan berbaring dan rumput subur menjadi makanannya di atas gunung-gunung Israel. Aku sendiri akan menggembalakan domba-domba-Ku, dan Aku akan membiarkan mereka berbaring. Demikianlah firman Tuhan Allah. Yang hilang akan Kucari, yang tersesat akan Kubawa pulang, yang luka akan Kubalut, yang sakit akan Kukuatkan, serta yang gemuk dan yang kuat akan Kulindungi. Aku akan menggembalakan mereka sebagaimana seharusnya. Huria ni na sian Tuhan Jesus Kristus, satingkas torop ralo dapot hita, ima hubungan ni parmahan dohot di mangihuthon turpuk on, adong tolu hal na naeng idaonta di hubungan ni antara hajolmaonta dohot Tuhan Jesus, jala selalu do di jotjot do dipatudos hubungan ni antara jolma manang angka na porsea i tu Tuhanta, i ma marhite diri dohot parmahanna. Dimulai ma i sian ende ni si Daud na mandok Jahowa do siparmahan. Mulai sian i gabe marak ma, gabe sai torus ma na diihuthon ma sampe saonari, laos Tuhan Jesus pe mandok, Akulah, Ahu do parmahan na denggan i. Akulah gembala yang baik. Antong angka dongan, aha do sikap ni gembala? Aha do na naeng siihuthon ni gembala? Laos aha do gembala? Anggo sian angka pemahaman-pemahaman ni angka legenda-legenda taringot tu angka pahanpahanan manang binatang, anggo domba kan termasuk kategori hewan yang cerdik. Molo di hadanahonta di sekolah minggu, sai selalu do yang na jotjot digembarhon domba manang katakanlah hewan na cerdik itu anjing. Jala na jahat udur dohot angka na sarupa. Domba termasuk yang cerdik. Tetapi ada satu pesan domba adalah, domba itu adalah sosok yang menyerah kepada gembalanya, tapi dia memiliki perhatian kepada gembalanya. Hal ini dibuktikan bahwa anggo domba manang birubiru sai ditanda do soara ni parmahanna. Itu asa didok Tuhan Jesus, ditanda birubiruku do soara. Nah, berarti sejak awal memang molo sian i taida, molo digambarhon ma jolma atau hita angka na hinaholongan ni Tuhanta, sasintongna kita diharapkan adalah sosok yang sangat penuh tergantung kepada gembala itu dan mau memperhatikan. Jadi, ingkon sangat tergantung do hita tu Tuhanta i, jala olo manangihon, mamparrohahon, huhut mangkaniruhon na nitogutogu ni parmahanna i hita. Alani angka dongan na huria ni Tuhan Jesus Kristus, molo tung adong sian tongatonga ni hasiangan on na mandok pistar hagelionna sian Tuhanta i, sebetulnya ndak bisa. Ala boha? Ala memang nasa parningotoan ni hajolmaon nang parningotoan ni portibi on na sian Tuhanta do, jala diloas Tuhan i do dimiliki. I do asa molo tung adong angka birubiru na mencoba, na berusaha dao sian na pinarmahanna, i do asa didok birubiru na lilu. Birubiru yang tersesat. Alani anggo di turpukta on nunga diboto hian i bahwa ingkon adong do birubiru na lilu i, birubiru na tersesat. Godang hal na mambahen birubiru i tersesat. Ada banyak hal di tengah-tengah dunia ini yang membuat kita tersesat. Ada kepentingan diri kita, ada kepentingan kelompok kita, ada kepentingan, katakanlah keluarga kita, anak kita, dan sebagainya. Yang memang kita sesungguhnya tidak ingin melakukannya, tetapi oleh karena pardonganon, oleh karena kepentingan ini, kepentingan itu, jadi kita lakukan sehingga jangankan nurani kita, Tuhanta i pe ujungna taalo. Manang soara ni tondi na sai margurasa di tongatonga ni roha dohot pikiranta na mandok unang, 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 gabe talaosi. Alani di bagasan partangianganta parpudi on, on ma ombasna hita naeng marujiruji. Ala boha, naeng tapamanat hadirionta di kategori birubiru na songon dia do hita. Birubiru na burju i do, birubiru na malo i do, bahkan na pamalo i do, birubiru na tardepar i do. Molo sudena on kelompok on, i ma birubiru na mencoba mangalaosi na hinalomohon ni Debata. Alai di apala tingki on, naeng hita mandok martangiang ale Tuhan, di partangiangan parpudi on, naeng ongkuhonon nami mansai godang do na huhalembahon hami laho pasauthon lomo ni roham, ale Tuhan asi ma roham, di apala ujung ni taon parpudian, nunga lam husadari hami, nunga lam huantusi hami, na ingkon mancambi do hami sasintongna tu tanganmu na badia jala ingkon mangolu hami di bagasan hasintongan ni hatami. Alani ingkon polin do di hami barita na uli jala ingkon sai tinggil do hami di soarami. Alai ingkon hutanda hami do soarami. Ala di portibi on mansai godang soara na boi mangelaela. Mansai godang. Adong do soara ni on, soara kredit, soara parutangan, soara ni on, soara ni on, soara ni on. Sai berusaha do on menjanjikan kebaikan-kebaikannya, sai berusaha do on laho mempengaruhi hita, asa boha, asa gabe siseanna hita, asa gabe donganna hita, ujungna gabe lam dao, lam dao, lam dao hita sian Tuhanta i, i ma na disebut lilu, i ma na disebut tardepan. I ma anggo sian sisi hajolmaon. Alai anggo sian sisi parmahan i, mangihuthon turpuk on, idaonta ma tolu hal na luar biasa. Aha do i? Nang pe godang hita lilu di bagasan pardalanan ni ngolunta, nang pe godang taula angka na mambahen jut roha ni dongan nang roha ni Debata, alai na parjolo sahali i ma arga do ho di adopan ni Tuhan i. Itu yang mau disampaikan turpuk on. I do asa didok, ahu sandiri do na mangalului, na uso-uso. Ini luar biasa. Saya sendiri. Artinya Tuhan sendiri yang akan melakukannya dan tidak memperwakilkannya. Dia tidak menyuruh malaikat-malaikat. Dia tidak menyuruh yang lain. Bukan tidak bisa Allah menyuruh para malaikat-malaikat datang untuk menuntun kita sekalian, orang-orangnya sekalian, yang Dia kasihi sekalian. Alai molo tajaha, mansai tangkas do didok dison, ida ma ahu, apala ahu sandiri uso-uso sogot di biribiriku jala di luatku nasida. Maka di dalam bahasa Indonesia di Alkitab bilang, sebab beginilah firman Tuhan Allah, dengan sesungguhnya Aku sendiri akan memperhatikan domba-dombaku dan mencarinya. Tidak hanya sekedar mencari, membawa pulang mereka yang tersesat. Ini luar biasa. Tidak ada kasih yang lebih besar dari sini. Tidak ada. Dia sendiri langsung, tanpa memperwakilkannya kepada yang lain, dia tidak menyuruh para malaikat-malaikat surgawi untuk mencari orang-orang yang tersesat itu, tetapi dia sendiri akan datang dan dia akan memanggil, "Ke sini." Itu luar biasa. Itu artinya dalam setiap kesulitan-kesulitan kita, dalam setiap ketersesatan kita, Tuhan masih memperhatikan. Dia masih menunggu, "Anakku, sampai berapa lama lagi engkau seperti ini?" Begitu. Ya kan? Dia masih memberikan waktu. Makanya waktu kita sekarang ini secara pemahaman dogmatis kita, ajaran kita, ini adalah masanya Roh Kudus menuntun kita. Maka jangan keraskan hati. Siapa bilang dalam kehidupan kita, kita tidak sering melakukan kesilapan? Siapa bilang dalam kehidupan kita sehari-hari ini, yang sudah jelas-jelas kita terbaptis di dalam nama Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus, yang sudah mengetahui dan memahami makna dari perjamuan kudus, yaitu makan roti, lambang dari darah Kristus yang diberikan pada kematian untuk kelepasan manusia, minum darah Kristus yang berarti adalah minum anggur yang merupakan lambang dari darah Kristus yang merupakan lambang pengampunan kita. Tidak ada lagi yang tidak kita ketahui. Tidak ada satu manusia pun lagi yang sudah berpendidikan yang tidak mengetahui mana yang baik dan yang buruk. Tetapi kita masih tetap jatuh dalam pencobaan. Dan Roh Kudus, Allah masih melihat dan mengikuti kita. Dia masih menunggu kita, "Anakku, sampai berapa lama lagi engkau seperti ini?" Seharusnya kita juga akan berkata dan berdoa, "Ya Allah, siapakah aku di hadapan-Mu sehingga Engkau harus mati untukku? Ya Allah, siapakah aku di hadapan-Mu sehingga Engkau begitu mengasihi dan menuntun aku?" Mestinya seperti itu. Jadi, saudara-saudara, huria na niasian ni Tuhan Jesus Kristus, ingot hamu ma on, gorga ma i di bagasan rohamu, tiop ma i, na arga do ho di adopan ni Debata, i do umbahen na Jesus parmahan bolon i ro patupahon hasesaan ni dosa. Binsan tingki parasian, unang dipahoras be rohana, alai diloas ma Tondi Parbadia mangula jala manogunogu ibana. Na paduahon, mangihuthon turpuk on adong mutiha na arga na paduahon na naeng idaonta. Alai ibana na gabe usouso mangalului hita, mangalului na lilu jala na tardempar i, luluanna laho tu dia? Asa unang lilu be. Asa unang dibuat angka sumbia ni portibi on be. Asa unang mangula be sorop ni sibolis i. Dung i linggomonna ma hita di bagasan habong na gok asi ni roha i, dalam pelukan hangat Kristus. Kita terlindungi. Itu luar biasa itu. Sejauh au memahami turpuk on, ternyata di sini rahasia yang luar biasa. Bagaimana berharganya manusia bagi Tuhan. Dia melindungi. Ini bukan main-main. Luar biasa. Sangat luar biasa. I do asa didok, au sandiri ma na marmahani nasida. Di Alkitab dikatakan, "Aku sendiri akan menggembalakan domba-dombaku dan akan membiarkan mereka berbaring." Demikianlah firman Tuhan. Dibiarkan kita berbaring, terbaring hangat dalam pelukannya. Aduh, luar biasa itu. Bagaikan seorang anak yang menangis, yang katakanlah ngambek, yang mungkin baru dihukum, yang mungkin baru menangis gara-gara baru dijewer bapaknya, baru katakanlah dilidi kakinya sama mamanya, dia nangis sampai gitu-gitu kan. Dan akhirnya mamanya dengan penuh kasih sayang, "Nah, lain kali jangan begitu ya, mari sini anakku." Dan dipeluk dengan kehangatan. Sampai sekarang saya sudah begini besar, sudah di atas 50, saya masih merasakan dan mengingat hangatnya pelukan seorang mama, seorang ibu yang bisa menghilangkan derita sakit seketika. Itu luar biasa. Dan ini yang secara, ya, entah apalah namanya, secara kejiwaan, ketika kita di dalam pelukan ibu kita atau papa kita atau orang tua kita, kita terlindungi. Makanya kalau ada anak-anak berantem, ketika anak-anak kecil, "Awas kau ya, kukasih tahu kau sama bapakku," kan katanya. Mau salah dia, mau benar dia, tapi dia akan menyatakan, "Saya akan kasih tahu kamu ke bapak saya." Karena apa? Dia mengetahui bahwa bapaknya pasti akan membela dia, terlepas dia salah atau benar. Dan kalau dia sudah berkata, menyampaikan kepada bapaknya, baginya dia pasti akan memperoleh pembelaan. Dan pembelaan seorang bapak kepada anaknya pastilah tidak pura-pura. Tidak pura-pura membela, tidak pura-pura mengasihi. Dan itulah kasih sejati. Dan Yesus melakukan itu pada kita. Dia lakukan dengan baik sampai tetes darah penghabisan. Ini yang sangat-sangat membedakan kita dari orang yang lain. Inilah keuntungan orang beriman. Ya. Kita dibiarkan dalam dekapan kasih sayang yang penuh dengan kehangatan dan kita dibela habis-habisan sampai tetes darah penghabisan. Kita dilindungi. Ini harus menjadi satu penincipta kita yang baik. Yang ketiga, na patoluhon, ndada holan dipapodom songon i. Biasana songon i do nang na jolo. Kalau kita masih ingat, saya mau mencoba kita untuk retreat, untuk tour ke belakang, mengingat keakraban kasih sayang dengan orang tua, ya. Bagaimana kalau kita sudah mulai tersengut-sengut, dibujuk, lalu dia akan memberikan kita minum, ya kan? Dengan masuknya air hangat ini, semua derita mulai berkurang. Yang aturannya kita marah menjadi tidak, lalu dia memberikan makanan kepada kita. Ada satu sentuhan-sentuhan yang sangat luar biasa, yang sangat, sangat baik. Dan ini tidak persoalan hidupnya di bona pasogit atau tidak. Saya kira orang kota, orang desa pasti akan melakukannya itu. Karena itu adalah naluri kebapaan, naluri keibuan, naluri orang tua, ya kan? Makanya kadang-kadang orang tua sudah do mangallang mi kuah, asal ma adong gabe allangon di gellengna, kan? Iya toh? Udah rasakan itu, kan? Kadang kita mau makan ke restoran misalnya, sekali makan di sini 250 ribu, tahu-tahu tiba-tiba terkenang di rumah. Bah, mana nih yang 250? Ini biasanya perhitungan ibu-ibu nih. Oh, sayang kali uang nih 250. Kita beli ayam aja lah di pasar, nanti kita masak di rumah supaya bisa makan. Ya kan? Ini yang sudah dilakukan oleh semua orang tua, dan lebih dari itu Tuhan Yesus lakukan. Lobi sian i dipatupa Debata tu hita. I do asa didok, Ahu na marbahani nasida, hubaen nasida mangan di jampalan apala na lomak. Wah, ini apala na lomak. Maka di rumput yang benar-benar segar dan hijau. Jadi semua yang Tuhan berikan itu benar-benar kualitasnya sempurna. Kalau kita masih berani kita memberikan KW1, KW2 kepada anak-anak kita, kan? Ya kan? Misalnya beli handphone nggak cukup uang untuk beli yang asli, ya kasihlah KW1. Kurang KW1, KW2, kalau perlu second, kan gitu. Tapi kalau yang dari Tuhan itu sangat sempurna. Nah, mari kita pahami, jadi dengan jelas, sadari on dohononna ma tu hita, songon birubiru hita, parjolo sahali ingkon marsigantung situtu ma hita tu Tuhanta i, jala olo mamparrohahon hata ni Tuhanta i, jala tatanda soara ni Tondi i. Jadi ingkon boi bedahononta soara ni Tondi dohot soara ni portibi on na mangelaela hita dao sian Tuhanta i. I do birubiru ni Debata. I do ngolu ni halak Kristen. Dung i botoonta ma, sasintongna mansai arga do hita di adopan ni Tuhanta i. Kita adalah sosok-sosok yang berharga, sosok-sosok yang sangat istimewa. The special man, the special woman di hadapan Tuhan. Gak ada yang lebih spesial di hadapan Tuhan kecuali kita para domba-dombanya. Dan kita menyandang anak-anak kesukaan. Maka berperilakulah seperti itu. Ya. Yang kedua, kita adalah orang-orang yang dilindunginya. Itu makanya kita tidak perlu takut untuk melawan angkara murka, untuk menyatakan kebenaran. Makanya katakan, kalau benar, katakan benar, tidak, jika tidak, lebih daripada itu adalah dari si jahat. Itu karakter sejati orang Kristen. Yang kemudian dia memberikan kebutuhan kita, mencukupkan. Itu sebabnya orang Kristen tidak perlu khawatir akan kehidupan ini. I do asa sai didok, sugari pidong na martongatonga ni langit, ndang marsuan, ndang manabur, sai tong disarihon Debata. Lam ho ma. Tuhan tidak akan membiarkan kita terlantar. I ma keyakinanta laho paujukhon taon paruhureon on di bagasan keyakinan sisongon i, naeng bongot-bongot hita annon tu 2 minggu na naeng ro, gabe mamasuki taon paruhureon na imbaru di bagasan gogo dohot semangat na imbaru. HKBP Kebayoran akan tetap menyatakan kesaksian imannya nang di tongatonga ni pandemi. Ndang mabiar, ala boha? Debata melindungi, Debata mencukupkan, jala Dia sendiri yang akan menjadi gembala kita. Itu jaminan dan garansi dari kerajaan surga. Alani i ruas ni huria na niasian ni Tuhan Jesus Kristus, bungkas ma, hehe ma, sian pangalaho na robi, masuk ma tu pangalaho na imbaru. Nang di hamuna na tongon partangiangan nuaeng di tongatonga ni bagas, husapa hami ma hamu, molo tung adong na di bagasan sahit, ingot, so tung marsahit dohot partondion nang pangkirimonmu. Ai di lambungmi do Tuhan i na mandok, dison do ahu. Molo ahu jo hansit dilala ho, sai dok ma tu Ibana, Tuhan, hansit nuaeng tu ahu. Di bagasan parsitutuon. Alusanna ma. Ari Minggu bongot ma hita tu ari parningotan ni angka na monding, naeng sadari on hupersiaphon hami hamu sude. Bahwa na ari Minggu on molo tung pe tasunggulhon, tajahahon goar-goar ni angka donganta naung jumolo sian tongatonganta. Huria ni Tuhan Jesus, birubiru ni Debata do hita, jadi saguru di Ibana do, sadia harijoonna, sadia haribuatonna sian tongatonganta. Alani so tung gabe tarajumi ari Minggu on songon parigatrigat bulung partarungkar sidangolon. Alai naeng patoguhon haporseaon. Ai nang hita pe di tingki halehetonna, jouonna ma alani unang adong na lemba. Sadia hari panjouonna i di hita. Tongon ma di bagasan haporseaon na tutu hita. Las ma roham, ingot, na niasian ni Debata do ho, mansai arga ho di adopan ni Tuhan. Wah, itu luar biasa. Dan itu yang akan menjadi kekuatan kita untuk melanjutkan kesaksian dan pelayanan ini. Alani, dungo ma nang hamu martangiang, hot ma so muba-uba di bagasan Jesus i. Amen. Mauliate ma ale Tuhan, di bagasan rohanami, dipasahat hami tu Ho sian serep ni rohanami. Nang hamauliateon asi ni roham na so halompoon. Jala lam huantusi hami, huboto hami, na mansai arga do hape hami di adopanmu. I do umbahen na gabe ingkon ro Ho tu hasiangan. Alani i ale Tuhan, ajari ma hami asa gabe birubiru na sai tongtong tinggi jala mananda di soara ni parmahanna, soara ni Debata. Nang rongon pe soara-soara na adong di portibi on, alai anggo hami ndang na ingkon gabe dao sian Ho alani, ala na hugolom hami soara ni Tuhannami, soara ni Tondi, na sai tongtong manogunogu marmahan hami. Asi roham Tuhan, baen ma parpunguan nang partangiangannami di bagasan sataon bolon on, gabe uap na hungkus ma i di adopanmu na badia i, laos pargogoi hami, laho paradehon daging dohot tondinami, managam di sada ulaon bolon, i ma hatuaonnami, hasasaormi di hasiangan on. Ale Amang, asi roham. Ndada holan di portibi on saor Tuhan, saor ma di rohanami, di pingkirannami be, nang di tonga ni bagasnami. Asa gok dame dohot las ni roha nang portibi on. Amen. Marindi ma hita laos tapapungu ma hita. Oh, marindi, tangiang pangondian na ate, pada saat kita lagi ada. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 211 ayat 1 dohot ayat 3. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata Amanami, na mangalehon hahipason sahat tu sadari on. Na marpungu hami ale Tuhan, i ma di tonga-tonga ni bagas joroM on, dohot di bagasnami be, i ma di partangiangan laho paujungkon partangiangannami di tonga-tonga ni sektornami be. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga hupuji hami, hupasangap hami ma Ho di tonga-tonga ni parpunguannami. Antong ale Tuhan Debata Amanami, pasahatonnami do hamauliateon ni rohanami tu Ho. Di na boi hami jala manjalo haluaon hami sahat tu sadari on, mamolus na sataon bolon on. Ale Tuhan Debata Amanami, di partangiangannami di na sataon bolon on, hurajumi hami do ale Tuhan, so singkop pamujion parsombaonnami, marsiala ma i ale Tuhan, di tonga-tonga ni ngolunami, di tonga-tonga ni bangsonami, tarlumobi ma di tonga-tonga ni portibi on. na masa sada panahit bolon di tonga-tonga ni parsaorannami, mambahen hami busisaon, lilu, jala ndang singkop pamujionnami, parsobaonnami marhite-hite partangiangan sektor di na sataon bolon on. Antong ale Tuhan Debata Amanami, hupaujung hami do ale Tuhan partangiangan sektor di tonga-tonga ni sektornami be, di tonga-tonga ni huriam. Antong ale Tuhan Debata Amanami, songon hatam na pinasahat ni naposom, manghirim do hami ale Tuhan di las ni roha, na gabe parmahan do Ho ale Tuhan di tonga-tonga ni parngoluonnami, na gabe parmahan do Ho ale Tuhan di tonga-tonga ni ngolunami. Antong Ho ma ale Tuhan na marmahani ngolunami, parbadiai hami ale Tuhan, jala hurajumi hami do ale Tuhan di tonga-tonga ni parngoluonnami on, so tuk hami manomba mamuji Ho. Ale Tuhan Debata Amanami, mauliate ma di Ho ale Tuhan, naung disungguli Ho hami marhite-hite hatam, laho paheheon panghirimon, laho paheheon ngolunami, haporseaonnami. Antong ale Tuhan Debata Amanami, marhite-hite asi ni roham, pahehe ma hami ale Tuhan di tonga-tonga ni parngoluonnami. Ndang mabiar hami ale Tuhan di tonga-tonga ni parngoluonnami on, alai manjaga hahipason ma hami ale Tuhan di tonga-tonga ni parngoluonnami. Antong ale Tuhan Debata Amanami, hutangihon hami do ale Tuhan ruas ni huriam, sian na metmet sahat tu na magodang. Ho ma ale Tuhan na mamasu-masu, na mandongani, mangalehon panghirimon di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Nang pe ale Tuhan di tonga-tonga ni ruas ni huriam, na mandohoti partangiangan di bagasnami be. Tongtong lehononmu hahipason, habisukon na sian Ho i, Ho ma tongtong na mandongani hami. Ale Tuhan Debata Amanami, hutangihon hami do ale Tuhan, i ma parhalado ni huriam, di tonga-tonga ni huriam na manghobasi, na niuluhon ni amang panditanami, tongtong lehononmu hahipason, hagogoon ale Tuhan, boi hami paujungkon i ma ulaon di tonga-tonga ni huriam di na sataon bolon on. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, didongani Ho do hami sahat tu sadari on, didongani Ho do ruas ni huriam di na sataon bolon on, laho mangujungi angka ulaonnami di tonga-tonga ni huriam, nang di tonga-tonga ni kategorial pe, nang di tonga-tonga ni sektornami be. Antong hupuji hami, husomba hami ma Ho ale Tuhan Debata Amanami, na mangalehon hahipason di hami. Ale Tuhan Debata Amanami, hutangihon hami do ale Tuhan, i ma bangso dohot negaranami on. Tongtong lehononmu hahipason di amanami na manguluhon hami di bangso, panggomgomi di tonga-tonga ni bangso on. Tongtong lehononmu hahipason, habisukon na sian Ho i, Ho ma ale Tuhan na mangalehon hagogoon, jala Ho do na mamillit nasida marhite-hite Tondim, asa lehononmu ma hahipason, hagogoon nang habisukon na sian Ho i, jala boi ma nasida mangulahon na hombar tu lomom. Ale Tuhan Debata Amanami, hutangihon hami do ale Tuhan, i ma naposom, i ma na manguluhon hurianami HKBP na bolon i. Pasu-pasumu ale Tuhan Debata Amanami, asa margogo ma amanami, inanami, pucuk pimpinan hurianami, nang di tonga-tonga ni distriknami, nang di tonga-tonga ni uluan resort na adong di HKBP, jala amanami, inanami, panditanami, pangula na gok tingki na pinillitmu di tonga-tonga ni huriam HKBP na bolon i. Pasu-pasumu ma hami ale Tuhan, pargogoanmu ma hami laho pasahathon baritam, barita na uli na pinasahatmu tu hami, naung pinillitmu hami di tonga-tonga ni huriam, laho pasahathon panghirimon, laho pasahathon barita na uli di tonga-tonga ni portibi on. Antong ale Tuhan Debata Amanami, sahat tu Ho ma daging na tondinami, pasu-pasumu ma hami ale Tuhan, laho paujungkon saluhutna pangkobasionnami di tonga-tonga ni huriam, laho manomu-nomu ale Tuhan taon na imbaru, i ma tahun paruhureon na imbaru. Ale Tuhan Debata Amanami, di ari Minggu on sahat ma hami ale Tuhan di ujung paruhureonnami, laos marningot hami naung jumolo mandapothon Ho, naung jumolo sian hami ale Tuhan. Tongtong lehononmu angka keluarga na ditadingkon amanami inanami naung jumolo i. Tongtong lehononmu panghirimon na mangolu, asa tongtong marpanghirimon nasida di tongatonga ni parngoluon nasida. Jala Ho ma na mandongani nasida di tongatonga ni ngolu nasida. Ale Tuhan Debata Amanami, hutangihon hami do ale Tuhan ruas ni huriam na marsahit na gale. Tongtong hupasahat hami tu tanganmu na badia i. Gomgomanmu ma ale Tuhan nasida. Jala lehononmu hasehaton nang hahipason marhitehite tim medis nang obat na pinangan nasida, asa marlas ni roha nasida jala marpanghirimon na mangolu nasida di tongatonga ni parngoluon nasida. Antong hupuji hami, husomba hami ma Ho ale Tuhan Debata Amanami, jala Ho ma na marmahani hami di tongatonga ni parngoluonnami, jala boi ma hami manirang i ma ulaon na so denggan, ulaon na denggan, na boi pasangaphon goarmu na badia i. Hupuji hami, husomba hami ma Ho, sesa dosa pangalaosionnami, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 691 ayat 1 dohot ayat 2, laos tapasahat ma peleanta. Jongjong ma hita. Tapasahat ma pelean na tapapungu on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroan di saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliate. Hupasahat hami ma sian na nilehonmu tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na ungkus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami ma pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi di hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita di tangiang na nipodahon Tuhan Jesus. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang tongtong palua ma hami sian. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saluhutna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mamasumasu hamu. Amen. Horas ma, horas. Huria ni Tuhan Jesus, nang songon i nang hita na adong na pungu dison, hami parhalado ni hurianta pasahathon tabi dohot horas-horas tu hamuna, laos pasunggulhon so tung lupa hita patupahon parmingguon partangianganta di ari Minggu sogot, asa marsangap Tuhanta. Jalo hamu ma tabi sian hami sude parhobas ni hurianta na di Kebayoran Baru. Horas ma di hita sudena. Horas ma, horas. Horas ma tutu. Horas. Horas, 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 horas. Baron. Halo, horas. Ayo, mana, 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 mana? Halo, halo, Baron. Halo, halo, Inang Cahaya, halo, Amang Profesor. Horas. Horas. Horas untuk semua. Kami semua orang kampung nih, lihat, lumba-lumba lihat kamera nih kan sekarang. Iya. Kayak orang kampung. Amang Sintua John, Amang Leo nih. Horas untuk semua. Horas. Horas, horas, horas. Daulat, mana Daulat? Mana dirimu? Sampai tahun depan. Mana Baron? Baron, Baron. Baron. Tembak, tembak, Baron. Tidak. Aron, Aron, mana Aron? Amang Parpunguan, Bendahara. Mana Inang Jerti? Sehat do ibana? Lagi istirahat ini, Amang. Amang Leo. Amang Leo, horas. Masker, habis. Amang Nixon. Amang Leo, laporan. Masker udah habis. Amang Nixon. Mana si Bella? Bella, Bella. Inang Rohani. Horas, Amang. Ellen. Oh, Inang Ellen tak ini. Gimana nih perasaan mau pesta nih ya? Lagi deg-degan hilang ya. Oke, horas ma di hita sude. Horas, Amang. Horas, horas. Oke. Horas, horas, horas sude. Horas ma di sude. Horas. Horas ma. Halo, horas. Hai, Alan. Halo. Hai, mau pesta ya? Iya. Selamat malam, Mak, di sude hita. Nanti di Zoom kan? Di Zoom kan?